пайда бийр бац хьуна хьан даьхни. Хьуна пайда бийр бац хьуна хьан сийно, хьан лакхалло, хьан авторитет, хьан герзо, хьан машино, ахь нахана тӀехь дуьйцуш долчо. Хьуна пайда бийр бац хьуна. Ткъа вуьтур ву хьуна хьо цхьалха, йоккха юкъ яц хьуна хьуна йиснарг. أليس الصبح بقريب؟ Дера яц хьуна хьуна Ӏуьйре. Зама чекхбалуш ю хьуна. АллахӀ ву хьуна хьоьга хьоьжуш Ӏаш. Хьан лаьтта ду хьуна хьуна даьхкина кийча. Хьан догур ду хьуна каш. Хьан каш тӀехула хазадахь, цу тӀехула гӀала йоттахь, пайде дац хьуна хьан каш. Хьайн каш чухула хазаделахь, вевзар ву суна. Дера яц хьуна хьан Ӏуьйре. Лераме бусулба нах, 100 шо даьлча хӀокху чохь болчарах вайх цхьа а хир вац шуьга. Нислур ду шуна вайх. Вай лелийнарш нислур ду шуна. Вай хьегнарш нислур ду шуна. Вайх лаьцна кӀезиг дуьйцур ду шуна.